Dai, vediamo sta partita, va. Dai, mi metto qua, tanto devo fare i punti. Franci. Oh merda, è arrivato un calcio. Sì, è arrivato un calcio. Eh? Devo stare zitta.